I pozostajemy w świecie opery. To jedna z najsłynniejszych komedii, która od lat podbija serce widzów na całym świecie. Tym razem napój miłosny Gaetano Donizettiego zagościł na scenie Opery Śląskiej w Bytomiu. Napój miłosny opowiada perypetię biednego wieśniaka Nemorina, który stara się o względy pięknej Adiny. Aby zdobyć jej przychylność, kupuje u wędrownego znachora tytułowy napój miłosny, mający zapewnić sukces i spełnienie. Nadal nas to bawi, tak? Minęło tyle lat, a my się ciągle z tego śmiejemy. To jest komedia romantyczna czasów romantyzmu. To jest takie Notting Hill, cztery wesela i pogrzeb tamtych czasów. Ja to tak widzę. W spektaklu uważny widz z pewnością znajdzie sporo literackich i filmowych odniesień. Między innymi inspiracje kinem Wesa Andersona, a w szczególności filmem Grand Budapest Hotel.